Dyn lleiaf un medden nhw mae'r peth mwyaf anferthol yn gallu tyfu, a falle nad oes dim yn tanlinellu hynny'n well na ras y Wyddfa. Digwyddiad rhyngwladol yng ngwir ystyr y gair, ond teimlad lleol, a dyna sy'n gwneud y digwyddiad yma yn un mor unigryw. 86 redodd y 1976, a heddiw mae'r rhain y mis o ddeutu 670. Yr hedwr, y trefnydd Matt Ward yn gwmni i mi. Mae'r safon wedi codi, Matt. Yndi, beth sy'n dda, mae'r cyfres cwpan y byd yn dod i fan hyn i Llanberis, Nick, ydy bod perfformiad pawb yn cael ei codi. O'r gynta i'r ola. A dyma fo yn y glas, Andy Douglas, dyn y funud, y dyn yma pawb yn sôn amdano fo yn y byd rhedeg mynyddoedd rhyngwladol. Fo ydy'r hif un ar hyn o bryd yng nghwpan y byd. Mae wedi cymryd blwyddyn sabathal o'i waith i ganolbwyntio ar un peth, a hynny ydy'r rhedeg. Fel newydd y fodiad yma, diom yn gwybod beth sy'n o'i flaen o. Ma lawri. Ar ôl rhedeg ar hyd Rhes Victoria, mae'r hedwyr yn wynebu allt y parc, sy'n hynod o serth. Yna fe fydden nhw'n gadael y tarmac am lethrau'r mynydd a Hebron. Andy Douglas yn bedwerydd yn y cymal diwetha yng Nghystadleuaeth Cwpan y Byd, a hynny ar ôl ennill cymal 1 a 2. Ia, rhyw golwg hyderus iawn ar Andrew Douglas fan hyn, Nick. Dyn efo cynllun heddiw ma, dwi'n meddwl. A dyma'r cannoedd yn llythrenol y tu ôl. Yn dydy'n ddifyr, di hwn yr i oed i bod yma'r blaen. Cystadleuaeth Cwpan y Byd sydd wedi dod efo yma. Mae'r mawrion yn dod i'r yrru, a chyn y ras fe gafodd lawri air efo fo. Andy, you're coming into this event leading the World Cup standings, but first time here, running Ras Ryngwladol. What are your expectations? Yeah, that's right. It's a race that I've really wanted to do for a long time, but it just kind of hasn't really fitted in with my kind of season plans. So I'm absolutely delighted to be here, and yeah, I can't wait to get going. I'm in a very fortunate position of leading the World Cup rankings at this stage, which I couldn't have can imagine before the season started. So yeah, I'm hopefully going to have a good run today, and and hopefully bag some more points. Andy, you're obviously feeling very strong coming into this event, but have you got your eye on any other competitor? Yeah, I mean, it's a strong field today. So you got the Dematteis twins, Martin and Bernard, who are like legends of the sport and people that I really look up to. We've got a strong English team here today. Zach Hanna from Ireland as well, and of course I can't forget to mention my own teammates as well. So I'm really looking forward to like a really competitive race, and and we'll just see who crosses the line first. It'll be really exciting, I'm sure. Andy, pob luck, good luck to you. Thanks very much. A mae wedi cychwyn fel dyn sydd ddim angen lwc. Nawr te, brwynen o ddyn di Zach Hanna. Gweriniaeth yr Iwerddon 2 ar 20 oed. Oedd o'n seithfed yma llynedd, mae'n yr ail safle'r hyn o bryd yr Eidalwr. Martin Dematteis yn y gwyn a'r gwallt. Dyn a tu ôl iddo fo, efo fo mae Mark Hopkinson o Gymru. Dyma ni Andrew Douglas. Dwi'n meddwl y cynllun ydy mynd i'r copa mor gyflym a fedrith o, troi rownd a wedyn disgyn awr i Llanberis mor gyflym eto a gweld be gwydydd. Difyr gweld y clwstwr, does a ddim pellter mawr rhwng neb ar hyn o bryd, ond ydych chi'n gweld ras y dynion yn ffurfio ar yr hedwyr rhyngwladol gan gynnwys hwn. Mae hwn yn cael dechrau da, llithro'n ôl nath o yn ras y llynedd, ond mae'n hyfryd gwrando ar hwn yn siarad. Mae o mor frwdfrydig dros i redeg, a mae yna rai yn cerdded yn barod. Ie, mae'r llun yna yn ddangos faint mor serth ydy'r tarmac yma yna i gychwyn, Nick. Andrew Douglas, sbio techneg, codi peneglynia, sbio o'i flaen o, esmwyth iawn. I nod o di mynd i bencampwriaethau'r rhedeg mynydd y byd yn yr ariannu'n nes ymlaen yn y flwyddyn yma. Ar olygfa hardd y tu ôl iddyn nhw. Yr heriau i gyd o'i blaenau nhw. Albanwr yn arwain y ffordd. Gwyddel, Eidalwr,
sais tu ôl iddo fo. A mae'n werth i ail adrodd eto. Da ni'n edrych ar gymal yng nghystadleuaeth cwpan y byd. Nid i ardal y llynoedd, nid i'r Alban, ond i Gymru. Ddoth y fraint, yr her, wrth i'r gŵr sy'n blasu yr ardal yma am y tro cyntaf ni fywyd. Droi ar gerrig y mynydd. Andy Douglas yn ddewr iawn mas ar ben ei hunan yn gynnar yn y ras y cyntaf i deimlo cerrig Yr Wyddfa o dan ei drad. Lle i enaid gael llonydd, medden nhw. A dyna i chi'r dringwr Eric Jones yn gymaint rhan o'r mynydd a'r graig a'r grig. A be naifod y bed o weld camp y dynion yma. Albanwr, Gwyddel, Sais, Eidalwr. Mae Andy Douglas yn gobeithio cael mynd i hyfforddi yng Nghanada a De Affrica yn nes ymlaen yn y flwyddyn. A gaifo hyfrytach lled y bed na'r Wyddfa. Da ni'n gweld y prysurdeb ar y mynydd wan, Nick. Fel mae'r redwyr yn mynd i fyny, bydden nhw'n gorfod ddewis i drac yn ofalus iawn. Cip ar y merched sy'n arwain. Hatti Archer o Loegr ar ei gwari. Sarah McCormack cyn enillydd y ras yma wrth gwrs. Melyn. Ian Holmes o'i blaenau nhw. Wel, rhywfaint o awel a rhywfaint o ddistawrwydd i Andrew Douglas fel mae o'n mynd i fyny at Hebron, lle weddol serth gyntaf y ras. Martin Dematteis mae wedi pasio Dan Haworth a Zach Hanna. Mae'r efeilliad yma o'r Eidal wrth gwrs a mae wedi bod yn siarad efo Lowry. Being brothers and twin brothers at that, how competitive are you both? We are competitive, but not so much. We try to help each other in the race. Before the race, in the warm-up, with all the preparation for the race. Have you got any tactics for today? Will you run together? No, we don't have any tactics. It's necessary to push hard from the start to the finish. And As we say in Welsh, am Danny, go for it. So pob luck, good luck to you both. Okay. Well done. Thank you. Bye. A mae'n stori hyfryd am yr efeilliad. Bernard yn gadael i Martin ennill ras Ewropeaidd mewn blwyddyn pan oedd Martin di colli i hogyn bach. Nawr te, Hatti Archer ac tu ôl iddi hi Ian Holmes, rhan o chwedloniaeth y ras yma, di ennill i 2 gwaith, 15 mlynedd cofiwch, ers fo'i hennill i ddwetha. O, Emma Gould yn llithon baglu 740 i'r hif hi. A Hatti Archer yn neud rhyw symudiad bach o fanna, Nick. Dwi o dynnu ffwrdd oddi wrth Sarah McCormack a Elisa Sortini o'r Eidal yn bedwerydd. Ia, mi fydd angen cadw llygad ar yr Eidales, mi fydd hi ymysg y blaeniaid. Gwrandwch ar sgyfaint Bernard Dematteis. Ydy o'n gwybod beth sy'n o'i flaen o dybed? Ma Lowry. Yn wynebu'r rhedwyr nesa, mae'r rhan gymharol wastad. Bydden nhw'n rhedeg o dan bont hanner ffordd cyn cyrraedd y caffi. Ond, sdim amser am luniaeth achos o'i blaenau, mae'r ddringfa galed Allt Moses, lan 745 o fetre. Bird's eye view go iawn. A'r gŵr sydd wedi cymryd at y gamp yma. Chydig flynyddoedd sydd ers fe benderfynu newid o redeg ffordd i redeg mynydd. Fe driodd o redeg marathon, oedd hynny yn achosi anafiadau un ar ôl y llall. Mae wedi canfod i gamp. A bob yn hyn a hyn mae werth gwrth gyferbynnu. I weld ymdrech y bobl leol, ond camp y goreuon. Fel maen nhw'n anelu tuag at caffi hanner ffordd, Nick, mi welwch chi'r techneg wahanol. Zach Hanna, Martin Dematteis a dyma ni Andrew Douglas. A'i amser o 19 munud 26 o eiliadau, gyflym ofnadwy. Llai na 20 munud at yr hanner ffordd. A dyma'r brawd arall, Bernard Dematteis. Mae'r ddau cael ei adnabod fel y Ceniaid gwyn. Gymaint ydi meistrolaeth nhw o'r mynyddoedd. Mae'r mynyddoedd yn I gwead nhw, yn dod o bentre bach lle mae yna boblogaeth o 100 yn unig. A maen nhw wedi arfer. Mae hyn yn brysur iddyn nhw. Mae pethau wedi newid yn ras y merched. Sarah McCormack rwan wedi cymryd drosodd gan Hatti Archer. Y Wyddeles yn
anelu tuag at caffi hanner ffordd hefyd. Edrych yn gry iawn I fi, Nick. Cama bach a cama pwrpasol. Mae'n cael ei hadnabod fel y seren newydd ar y llwyfan rhyngwladol oedd hi'n ail yng nghymal cyntaf cwpan y byd yn ail yn unig I Lucy Mwrigi o Genia. A dyma ni olwg ar Hatti Archer oedd I arfer rhedeg rasus 3,000 medr dros y clwydi. Fe gafodd I dewis I gynrychioli Prydain yn y Gemau Olympaidd 2012, ond fe gafodd I hanafu. Dyma ni darn gwastad rhwng caffi hanner ffordd a gwylod all Moses cyn i'r mynydd dechrau codi eto. Elisa Sortini fe nillodd I ras 10 km mor benio mor ddiweddar am mis Ebrill. Mae hon yn flwyddyn dda iddi hi. Ac y tu ôl iddi hi yn y melyn. Mae Emma Gould. Mae yna cefnogaeth fan hyn, Nick. Fatha rhyw Tour de France yn dydi. Y Cyrn ac Andrew Douglas. Mae'n edrych mor gryf I fi. A mae pawb sy'n yma yn ymfalchio bod cwpan y byd ydy. Mae o wedi dod yma I Gymru, cysylltiad efo gymaint o wledydd, ond mae'n gysylltiad agos iawn rhwng y ras yma a'r Eidal wrth ni weld Martin Dematteis. Achos mae Lowry wedi bod yn siarad efo Ken Jones, un o sylfaenwyr y ras, sy'n sôn am y cysylltiad. Ken, mae heddi yn ddiwrnod arbennig iawn yng nghyd-destun perthynas Ras Yr Wyddfa gyda'r Eidal yn dwi. Yndi, arbennig iawn achos mae yna 20 mlynedd union ys yr Eidalwyr yma yn y tro cyntaf. A maen wedi cael stadlu'n bob un ras hynny. A beth sy'n drist ydy, mae'r sawl ddechreuodd y cwbl efo ni Gian Pietro Botta o ddinas Morbenio yn gogledd yr Eidal. A fydd o farw'r llynedd. Wedyn mae heddiw pyn bach ddwrnod trist yn y gyd. Ac fe ddechreuodd y ras nôl y 1976. Mae'n siŵr bod chi wedi gweld lot fawr o newid yn ddi, yn enwedig gyda y prysurdeb yn hyn. Yr unig beth sydd wedi aros yn union y fath ydy ras un o Llanberis I gopa'r Wyddfa ac yn ôl. Mae'r pelltar I faint, mae'r rychdwr I faint. A does am byd arall wedi newid, ond os ydych chi'n dweud y prysurdeb mwyaf ar y llwybr, mae yna filodd yn cerdded y llwybr. Heddiw yma, wedyn mae hynny'n broblem mawr i'r hedwyr. A pwy chi'n meddwl eitha hi eleni Eidalwr falle? Os ar roed ferch wedi ennill, o'r Eidal wedi ennill Ras y Wyddfa, a mae Elisa rhedeg heddiw, da ni weddol ffyddiog ella gawn ni ddau Eidalwyr yn ennill dynion a'r merchaid a bydd hynna'n dirgad iawn I Pietro. Dybed fydd o gystal proffwyd ag oedd o drefnydd. Yr Albanwr yn dal I arwain. A mae'r gofod rhyngddo fo ar gweddill I weld yn agor. Ac os mae o'n gry, mae'r coesau na'n codi'n uchel. A mae'r canolbwyntio, wel yn hollol amlwg. Russell Bentley yn y coch yn pasio Santozabo o Hwngari nawr. Mae Bentley di ennill marathon ar ei ddwywaith. Mae'n darllen clasuron Rwsiaidd a chwarae'r gitar yn ei amser hamdden. Pont clogwyn yn chwydu Andy Douglas i'r golwg a cyntaf dan y bont. A mae'r tywydd di newid. Yndi, mewn i'r niwl maen nhw'n mynd. Martin Dematteis, mae o yn anelu hefyd tuag at bont clogwyn. Lle weddol technegol dan draed fan hyn, Nick. A dyma ni Ian Holmes ac Sarah McCormack, Richard Roberts a Cymro tu ôl. A Sarah bach y chwys fan'na yn adlu distawrwydd ar top all Moses. Wrth ni weld Martin Dematteis yn dod o dan y bont oeddech chi'n sôn am y distawrwydd. Dach chi'n gallu clywed sŵn y dŵr pan mae'n mynd yn ddistaw. Diolch yn cael ei glywed gan Zach Hanna a nadlu trwm ar bachgen bochgoch yn ei glywed a hynny o'i sgyfaint ei hun. Bernard Dematteis eraill wedyn yn y bedwerydd safle. Ia, Bernard, eto, dyn ofnadwy gry. Licio'r ffordd mae'n pwysio ei hun fan hyn, tuag at yr marshals fan'na. Josh Matthews o Globery. Wel, na chi steil anghyfarwydd. Mae o alle fod yn is, mae fel tas efo eisiau cusanu carau sgidiau. Ia, wel, ti'n deud hynny, Nick, ond mae o'n steil reit effeithiol. Rwy'n gweld lot o redwyr ar y mynydd yn cerdded ar y pethau mwyaf serth. A sbiwch, mae Sarah hefyd yn neud yr un techneg. Dwi'n di gwanhau, mae'n just cael y gwynt yn ôl cyn pwysio am bont clogwyn. Nawr te, Sortini, mae di pasio Hatti Archer. Mae hi di symud o'r pedwerydd safle i'r ail safle.
Mi oedd pawb oedd yn darogan pethau ras yma'n darogan y bydde hon yn bygwth wrth ni gael golwg ar y ferch gyntaf yn dod o dan bont clogwyn. Sarah McCormack yn edrych yn gry. Fell there last year. Ie, Sam Stead, dim Sam Steady. Ac yr un peth di digwydd efo llynedd y gŵr o glwb Cesig Richard Roberts y Cymro nawr te. Dyma ni, Elisa Sortini. Dim ond un sy o'i blaen hi bellach. Yr Eidales ar ôl y Wyddeles. A di perfformiad Elisa Sortini ddim yn syndod i fi. Mae gen ei brofiad ryngwladol Hatti Archer ddim yn bell tu ôl iddi. A'r arweinwyr Andrew Douglas yn gyfforddus a'r bwlch glas weddol wastad cyn mynd i fyny am y copa. Ac wrth i ni gael golwg ar yr arweinwyr, os golwg hefyd, mae hynny o boblogaeth sy'n yma yn cilio. Maen nhw'n gwybod bod yna rhywbeth pwysig yn digwydd. Maen nhw'n sylweddoli bod ni'n dod at hanner ffordd yn y ras yma. A weithiau fe welwch chi lygedyn o leini, Zac Hanna sy'n camu mewn i hwnnw. Ond be sy'n mynd i aros yr hedwyr yma ar y ffordd lawr, mewn amodau fel hyn? Mae Lori Morgan wedi hen arfer hedeg dros y byd i gyd. Ac yn gynt yn y dydd fe ath i at y copa yn barod i roi gair o gyngor. A hithen 10 o'r gloch ar fore'r ras, mae'n gymharol dawel fan hyn, ambell i gerddwr o gwmpas, hyd yn oed yn y niwl yma, ond mi fydd hynny newid wrth gwrs yn y man. Oherwydd, yn ystod mis Gorffennaf, maen nhw'n disgwyl hyd at 85,000 o gerddwyr i gerdded i fyny i ben Yr Wyddfa, 35,000 o'r rheini i fyny llwybr Llanberis. Felly gyda hi'n ei sadwn cynta y gwyliau ysgol, mae'r dasg o geisio ysgoi'r holl gerddwyr fydd yn gerdded ar y llwybr am fod yn un ychwanegol i'r hedwyr fel i chi gweld fyna. Mae techneg pob rhaidwr yn wahanol wrth gwrs, ond mewn llefydd technegol fel hyn, mae na reolau allweddol i'w dilyn. Camau bychan, fel bod chi'n rhedeg ar gerrig poeth. Cadwch ddwy lygad wedi hoelio, nid ar y trad, ond ar y llwybr o'ch blaenau chi. A'r corff wedi ymlacio yn llwy. Ond mae diogelwch yr un mor bwysig a chyflymder ar y cerrig llithrig yma. A phwy bynnag fydd yn cyrraedd yr rhan yma o'r cwrs gyntaf, mi fydd da fe neu hi gyfle euraidd i fynd amdani go iawn tuag at y llinell derfyn. Hynny wrth gwrs yn ddibynnol ar bwy fydd yn bodlon cymryd y fwyaf o risgs ar y ffordd i lawr wrth i'r ffordd agor mas. Ar un hwnnw, sy'n cyfle gorau ar hyn o bryd ydy'r Albanwr Andy Douglas. Fo ydy'r cynta i'r brig. Fo sydd wedi arwain yr holl ffordd. Mae yna chydig bach o ddryswch. Mae hynny'n anffodus. Dwi erioed i bod yma'r blaen. Mae'n edrych felly. Wel, mae'n ymddangos mor heilog a gwen lowri, ond nid fel na mae lle mae'n cyfri. Fel hyn mae hi. Ac Andy Douglas sydd wedi concro'r copa a nawr yn gorod concro'r niwl. A tho fyny mewn 40 munud, 48 eiliad. Yr ail i fyny ydy Martin Dematteis. A mae o funud a 28 eiliad ar ôl y bleiniad. A sbiwch unwaith eto. A di hyn mewn gwirionedd ddim yn dderbyniol. Maen nhw'n colli amser, mae yna ddryswch llwyr, maen nhw ar goll, a mae yna reswm am hynny wrth gwrs. Maen nhw'n ddieithried. Nawr te, di hwn ddim. Zac Hanna, fe y fi o ddo yma o'r blaen. A wedwch chi be, mae'n edrych felly, dydi? Yndi, Zac Hanna, pob lwc iddo fo, mynd lawr at Llanberis eto. A Sarah McCormack yn y glaw, dal i fynd am y copa. Mae di bod ma'r blaen wrth gwrs, ac yn gynt yn y dydd fe gafodd ei chrysawu nôl gan Lowri. Sarah, welcome back to Ras Ryngwladol. Last time you ran here, it was in 1 hour and 21 minutes. Are you close to beating that time this year? I've no idea, to be honest. I've been working on my uphill, but I haven't done a lot of downhill races lately, so it could be a bit of a mix. It'll be interesting to see what happens. Yeah, because of that, are you taking a different tactic today? Are you going to take it easy on the uphills? No, I think I'm gonna really try and push the uphill and then just hang on the downhill. Yeah, that's my plan.
A mae'n gynllun sydd wedi gweithio hyd yn hyn. Mae o'n gynllun sydd wedi gwahanu hi oddi wrth y ferch yma, Elisa Sortini, ail yn ras y merched, ond yn fygythiad pendant. Da chi'n ddiw deimlo bod yna rhywbeth ar ôl yn yr injan fanna. Ar ei hôl hi mae Hatti Archer o Loegr. Wrth i'r dynion, frasgamu am i lawr. Martin Dematteis yn yr ail safle. Fydd am gobaith iddo weld lle mae Andy Douglas, ond fanna mae o. Ac yn dydio'n camu'n llydan. Camu'n llydan. A hefyd, mae rhedeg lawr mynydd yn dod naturiol i'r eidalwyr ydy. Gan i weld os fydd o'n gallu dal Andy ar y ffordd lawr. Sarah, dal i fynd y chwiban, rhyw rybydd i bobl i'r cerddwyr. Elisa Sortini, yr gwynt tu ôl iddi. A mae'r hyfedd, ond mae'r hedwyr yn deud mewn nil bod y chwiban yn gallu bod o gymorth. Mae o'n rhybuddio chi weithiau lle mae pobl wrth i'r gŵr sy'n ar y blaen agosau at y bont lle mae'n ymddangos, iddo fo ymddangos bryn funudau nôl a'r gwir hyfeddol ydy. Dyna'n union fel oedd hi. Na chi ddarlun, y bont, y tren, y mynydd, yr hedwr, cwpan y byd yng Nghymru. Gwych. Mae hyn yn gyffroes ofnadwy, Nick. Mae o'n dyrnu lawr all Moses. A fel mae o'n dyrnu lawr, mae Sarah yn cyrraedd y copa. 48 munud 22 eiliad. Dyna'r amser swyddogol. Y record ydy 47 munud a 7 eiliad. Felly mae hi yn rhedeg ras dda. Oedd wedi gobeithio y bydde mynd ar ei fyny'n llwyddiannus. Mae o wedi bod. Ac wrth gwrs, yn ogystal â'r cyhoedd, pan da chi'n dod i lawr, mae rhaid wynebu yr hedwyr eraill hefyd, cannoedd ar gannoedd ohonyn nhw. O, mae rhaid ganolbwyntio. Mae rhaid ganolbwyntio. Elisa Sortini. Mynd am y copa hefyd. Ia, sbiwch. Mae yna chydig bach o amrefn eto fan Nick. A mae yna 46 eiliad rhwng i hamser hi ar y copa a Sarah McCormack. Mae hynny'n werth i nodi. Dim yn hawdd cadw llygad o hyd ar y gofod rhwng yr hedwyr yma, ac unwaith eto, rhaid deud, mae yna ddryswch ar y copa, a mae werth i ddeud eto. Mae fel diwrnod gwahanol nawr i Andy Douglas a gynte ar y ffordd lawr allt Moses. Ac yn gysgod, fel mae di bod am yr rhan fwyaf o'r ras, un o'r brodyr, yn gyforiog o fedaled dros i wlad, yn rhedeg mewn tîm, yn rhedeg yn unigol, a mae Zac Hanna. Wel, go brin bod y redwr ysgafnach, o mae o'n dallt y mynydd yma. Ia, Zac Hanna dal yn rhedeg yn gry lawr, ond Dematteis, wel, fel i ni'n deud, yr eidalwyr dros y flynyddoedd, maen nhw wedi carlamu lawr y mynydd yma, a mae o'n neud yr un peth. A sbiwch mor agos mae o, mae o'n closio, a da chi'n teimlo bod y gwyddel yn sylweddoli hynny, ac mae Dematteis di pasio Zac Hanna, ac yn sydyn mae'r efeilliad yn ail ac yn drydydd, a mae'r gwyddel sydd wedi gweithio mor galed i lynu at y trydydd safle wedi gorod ildio. Does am golwg ildio ar hon. Nag oes wir. Sarah McCormack wedi troi am i lawr, am Llanberis, edrych yn hyderus i fi a tu ôl iddi, ond sbiwch. Elisa Sortini, sgwn i fydd hi'n gallu dal Sarah McCormack, Nick. Hatti Archer, mae di bod yno, ond ydi. Da ni di henwi hi, a'i henwi hi. Dim mor aml a da ni di enwi hwn, Andy Douglas. Mae hwn yn rhoi cyngor bellach sut mae'n ymarfer. 5 i 8 munud ar ei fyny yn galed. 3 i 5 munud ar ei lawr yn galed. Dyna'r ffordd mae wedi hyfforddi hun mewn beth sy'n werth i danlinellu eto sy'n gamp weddol newydd iddo fo. Mae'n gweithio. Yndi wir, mae'r redwyr, mae'r athletwyr, Nick, yr ei gorau yn y byd, yn y maes. A gwyddoniaeth ydy maes, Sarah McCormack, mae gan i raddau diri y myd cemeg a beocemeg. Mae'n hogan ddeallus iawn. Mae'n ymwybodol iawn o werth y byd o'i chwmpas i. A mae'n siŵr bod hi'n signo gwerth y byd hwnnw o'r rhan rhyfeddol hwn o'r byd. Ac sbiwch ar y bobl yn camu allan o'i ffordd hi. Maen nhw'n gwybod, wrth gwrs, dyma'r heisi ar y blaen. Da ni heb gwrdd â hedwyr. A dwi'n licio ffordd mae'n camu lawr o'na, Nick. Mae'n cymryd ei amser, cymryd dim risg,
ond fydd rhaid i Elisa Sortini cymeryd risg neu ddwyd. Dwi'n ama i ddalu. Ond dybed bydde hi wedi bod yn falch o glywed geiriau McCormack. Dwi ddim gystal ar y ffordd i lawr. Tasai'n gwybod hynny, fysa ganddi gysur, ond dim yn edrych cweit mor rhwydd, nac di. Nac di, ond effeithiol lawr all Moses. Dyma ni, Martin Dematteis. Mae o'n dal i mynd yna, ond ydi o'n mynd digon dda i ddal Andy Douglas? Dwi ddim yn meddwl, ond bron iawn hanner ffordd lawr, neu lawr a Llanberis. A'r tro diwetha i ni weld Martin, Bernard oedd tu ôl iddo fo, a felly mae hefyd. Hwn di'r capten y tîm, hwn sy'n cael ei ystyried yr hedwr mwy profiadol, hynny o reswm. A dybed ydyn ni'n edrych ar enillydd Ras y Wyddfa yn y dyfodol. Dybed fydd Lowry yn ei gyfweld o, neu chyfweld hi. Maen nhw'n deud bod llun yn adrodd cyfrolau. Harddwch y mynyddoedd. Perfformiad sy'n deilwng o'r harddwch hwnnw. Ac eto, mae o'n edrych y tu ôl iddo fo. Dyna sy'n rhyfeddu fi am y goreuon yma. Mae rai bod o'n gwybod bod o'n bell ar y blaen, mae eisiau gyd yn siŵr. Oes, lawr all Hebron. Mae hyn yn lluniau braf iawn. Yr dyn camera, llir, wel, mae'n gorau stopio. Wel, chwarae teg i Llyr Hughes, nath o hynny ni falle cofiwch chi yn mardd Eryri hefyd. Mae o'n rhedeg efo'i gamera arbennig o flaen, nes bod yr hedwr yn ei oddiweddyd o. Rwan te, mae yna gariad brawdol oes. Ond da chi'n teimlo bod yna un brawd yn sydyn isio curo'r llall. Elliw haf, mae hi'n cyrraedd y brig, yn ennill i chynrychiolaeth dros Gymru y llynedd am y tro cyntaf mae'n ei hôl. A dyna'r gwahaniaeth. McCormack yn pasio caffi hanner ffordd wrth i Elliw haf gyrraedd hanner ffordd yn y ras. Dyna hefyd lle mae Sortini. Mae'r gofod rhwng rhai o'r merched yma yn aruthrol. Da chi'n gallu deud pa rai sy'n cystadlu yng ngwir ystyr cwpan y byd. A rwan Andrew Douglas yn gadael y mynydd ac yn mynd i'r tarmac. Sgwni ydy o'n gallu blasu y fuddigoliaeth. Mae o'n sbio ar ei watch, sam rhaid o sbio ar watch, mae o'n mynd mor gyflym a fedrith o. Ond mae amser yn amlwg yn bwysig, ac unwaith eto, Llyr Hughes a'i gamera. Ac yn dydi o'n dangos llun cyflymder eithafol yr rhedeg yma. Mae'r corff yn neidio yn siglo, a di Bernard ddim gwahanol i Martin. Mae Bernard yn rydd, dydi, ac yn carlamu lawr o'na. Chwarae teg iddo, tri ddal i frawd, ond yn bell o flaena nhw. Dod lawr allt y parc, heibio Caffi Steffan ac i mewn i'r pentref, Andrew Douglas. Pwyswch mewn i'r mynydd ar y ffordd fyny. Dyna di cyngor hwn. Wel, dal i hun yn ôl mae ar y ffordd lawr, ynde? Ia, de. Ond be dwi'n licio am Andrew Douglas, mae di canolbwyntio'r holl ffordd. Ac un arall sy'n canolbwyntio. Ser y McCormack. A da chi yn ei gweld i'n gwneud be oedd Lowry Morgan yn awgrymu. Mae'n pigo i chamen, dydi, fel tasa hi ar gerrig poeth. Yndi wir. Mae'n eich di watcher bob cam yn fanna. A Martin, dyma fo. Hefyd yn taro'r lôn ac yn nelu tuag at y pentre. Ond gadwch i ni roi'r awr i Andy Douglas. 38 blwydd oed. Erioed wedi bod yma o'r blaen. Yn arwain cystadleuaeth cwpan y byd rhedeg mynydd. A mae'n mynd i aros felly ar ddiwedd y pedwerydd cymal. Mae'r Swistir, mae'r Eidal, mae Slofenia eto i ddod. 3 o'r 7 cymal eto i ddod. Ond mae enillydd Ras y Wyddfa 2019. Castell Hywel yn amlwg. Mae'r wobr yn mynd i Andy Douglas. Mae'r wobr yn mynd i'r Alban. A mae o yn arafu ychydig bach. A nawr mae llygyd pawb ar y cloc. Does a neb di'r rhedeg yn gynt na awr a 5 munud mewn 2 flynedd ar hugen. Mae yna nawr. Andy, many congratulations. You were absolutely fantastic running up. Did you know you had it in your leg? Yeah, like I was feeling good at the start, so I just worked as hard as I could up the hill. I felt kind of comfortable, so then it's just about kind of maintaining that pace. But yeah,
And sealing your place at the top of the standings as well. Oh yeah, and I'm so happy with that. Supporting the course was amazing. Like, as I say, a big thanks to the marshals and the kind of course clear and the spectators who are great as well. Yeah, and I'm just I'm so happy. Andy Douglas yn cyfuno'r byd a'r lleol. Martin Dematteis ddoth yn ail, ond Bernard Dematteis yn cael y trydydd safle. Mae'r ddau frawd yma wedi bod rhywbeth mawr ar ac oddi ar y mynydd. A mae Lowry'n cael gair efo nhw. Martin Bernard, many congratulations. Was that as good as you expected? Yeah, I tried to fight with Andy, but today was too strong. Andy Douglas is really a champion, and he go really hard. The downhill was difficult, but I pushed until the finish with all my energy. I am happy. I want to do a good time. I did a good time, and the second position for me is okay. I am happy for me and for my brother also, because he's back now. Yes, I was just going to ask, back from injury, building up slowly, but what a fast race for yourself as well. Oh yes, I'm very happy, because in the last months I have a lot of problems, and today I come back. The third place is the same victory for me. I'm very happy. Well, congratulations, and you're welcome back to Wales anytime. Yeah, we want to come back and do better. Thank you. Thank you. Viva l'Italia! Viva Italia! Ond nawr te, allai fod yn Viva Italia. Edrychwch ar Elisa Sortini. Mae'n agosau at Sarah McCormack. Dyma'r agosam wedi bod o ddigon. Maen nhw fwy neu lai gam wrth gam, ysgwydd wrth ysgwydd. Dyma be ydi drama yn ras y merched. Pwy sy'n mynd i gyrraedd y giat? Mae'r Wyddeles yn styfnig, di ddim am ildio. Mi allai'r ddwy yma yn llythrenol ddod ysgwydd yn erbyn ysgwydd. Mi allan nhw faglu gilydd am gyffro yn ras y merched. Oedden ni'n gwybod bod Sortini'n gry ar y ffordd lawr. Mae'n cael ei brofi. A hi sy'n mynd ar y blaen ar y gornel. Mae'n Eidales yn arwain ras y merched. O Steff Hornôl. A mae'r Eidales yn arafu. Does na ddim amheuaeth am hynny. Mae di tynnu fyny. Am ras, Nick. Sarah McCormack yn defnyddio cyflymdra. A sbiwch, mae Elisa Sortini yn gorau mynd ar y gwair. Waw. Wel, mae yna reswm am hynny. Mae rai bod yna reswm am hynny wrth ni gael golwg ar Hatti Archer sydd â dim syniad o'r ddrama sydd wedi digwydd o'i blaenau nhw. Mark Hopkins yn rhif 7 ydy'r Cymro cyntaf dros y llinell y gŵr o'r mynydd du. Mark, many congratulations. First Welsh person back. Was it kind out there to you? No. I had to work hard on the up. Because that down is fast and furious, so I've been practicing over the last few weeks. I kind of know the layout a bit, so I know I can do some damage on the up. So I did a bit of damage and then let go on the way down. Is it quite competitive out there on the mountain? Yeah, it was a really fast field. I did it for the first time last year. And it was hard and fast, but this time the top end was really fast. Many congratulations. Thanks very much, cheers. Fe ddoth hi yma yn 2014, fe enillodd hi. Fe ddoth hi yma yn 2015, fe enillodd hi. Ond mae pawb yn y gamp yn derbyn. Mae Sarah McCormack wedi codi ger ers hynny. Mae safonau hi wedi cynyddu yn anferthol. Mae'n edrych y tu ôl iddi. Mae'n edrych am yr Eidales, Elisa Sortini. Mae hi'n dal yn ail, ond di ddim o fewn cyrraedd. Mae Hatti Archer o Loegr yn dal yn y trydydd safle. Ond dyma foment. Sarah McCormack. Dyna hi yr Eidales. Ar weithau chlwyf, ar weithau hanaf, be bynnag ydio, mae'n dal yn yr ail safle. Ond enillydd ras y merched 2019 ydy Sarah McCormack. A wedoch chi be, 6 munud yn gynt nag oedd hi yn 2015. 6 munud. A dyna'r ymdrech. Sortini, hi sy'n mynd i gael yr ail safle, a mae pawb yn ysu i glywed yr ateb i'r cwestiwn. Be ddigwyddodd? Sut bod dwy mor agos wedi gallu gorffen gymaint ar wahân? Many congratulations to you. The second fastest time ever for a lady to complete this race. That was a hard-fought battle. Well,
It was really hard. Elisa was catching me on the downhill, so I never would have done it without an amazing field of runners pushing me on. So, brilliant. And did you know you had it in your legs at that just last point? No, every step of the way I thought I was going to get caught. I was so delighted. I'm really happy, yeah. And 1 hour 14 on the clock, you must be absolutely over the moon with your time as well. Yeah, it's a bit faster than last time, so I'm delighted. Dyna'r ateb, dyna'r clwy. Mae pothell wedi costio popeth I fi. Elisa, congratulations, second position, but what a hard-fought battle to have second with Sarah. Sì, in salita ho avuto un po' di difficoltà, poi in discesa ho visto che Sara perdeva, sono riuscita a prenderla ma ho la fiacca al piede, non riuscivo più a tirare, ho dovuto rallentare. Mi dispiace davvero tanto, sarà per la prossima volta. Wel, di mynd edrych yn drist. Na chwaith Hatti Archer, hi sy'n gorffen yn drydydd. So how did you find it out there today? Surprisingly okay on the uphill. I was a bit nervous because I had quite a bad run at the Europeans a few weeks ago, but I felt quite strong on the uphill. I was sort of hoping that I might be able to gain a bit of ground on the downhill, but you just couldn't see anyone. So yeah, Sarah was really strong today, really, really good. A dyna, fel y gorffennodd hi. Oedd na ferch yn gynta, dyn yn drydydd llynedd, dim golwg o'r Cymru yn y tri cynta. Andy Douglas, 2 funud, 29 eiliad yn glir. Ond sbiwch ar ras y merched, Elisa Sortini di dal I fyny'n arw ar y ffordd I lawr, fel oedd ar enillydd. Sarah McCormack di'r rhagweld. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti, awr ac 20 munud. Hapus? Cymysg. Fel ma'n dweud y pêl-droed, mae tros a game of two halves. Pa ffordd? Hapus iawn ydi fyny. Dal bach o waith I wneud ar mynd I lawr. Ond y ras yn dal I blesio? Ond di, wrth gwrs. Mae mor gymaint amdano ar y wyrgylch a bedio am y ras yn hun, dydi, wrth gwrs. Wel, llongyfarchiadau. Welai di blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr. Ian Edwards eto glwb Eryri yn y gwyrdd I ras gyntaf fo, a fo sy'n ennill y ras o blith y bobl sy'n byw'n lleol. Tro cynta I ti redeg y ras yma ac o 2 awr a 22 munud. Mae rai bod ti'n hapus? Dwi'n methu ddisgrifio beth hapus I. O'n I wedi dweud o'n I siarad 2 awr a hanner. So, mae gael amser yna. Ffantastig. O ti'n gwybod bod yr amser yna yn dy goesau di unwaith I ras ddechrau? Wel, na, dwi'n gwneud lot o rases lonydd, ond hwn di eisiau gyntaf I wneud unrhyw fath o ras fynydd. So, o'n i'n gwybod beth I ddisgwyl. Dim ras mynydd o'r blaen rhyfeddol. Mae Dyfed Whiteside Thomas yn hen gyfarwydd. Amser math debyg I llynedd, dwi'n meddwl. Munud y gynt. So, dwi'n bad. Wel, mae munud yn funud, yn dweud? Dwi'n meddwl hapus yna. Hapus? No, mae'n boeth. Oedd hi'n boeth. Unwaith sy'n casio clocwyn ar ffordd lawr yn ôl. Wow, gres yn eisiau chdi gynnedd. Wow. Katie Beecher ydy'r Gymraes gyntaf I groesi y llinell ras dda iddi hi. Y tu ôl iddi hi fe gawn ni Gebia ar Faye Johnson o Bontypool y tro cyntaf iddi hi gynrychioli Cymru. Dyna pam mae hi mor hapus. A'r drydedd ferch dros y llinell. Ie, elliw, haf. Oedd hi'n pwysig eisiau ofnadwy o drom, ond dwi'n meddwl bod gwefr y ras jyst yn cadw chi fynd, ac oedd yr cefnogaeth gen tîm Eryri a pawb arall ar y mynydd yn wych. Gael o'n neis jyst pasio pobl fwyaf profiadol a gweld y rhedwyr gorau yn y byd yn rhedag. Oedd gadw fi fynd, a ni jyst yn gwennu'r rhag ffordd. A dyna mae'n I olygu de, cael y goreion yn eich plith chi. Mae Sian Lloyd Williams wedi'r rhedeg dros Gymru cyn heddiw. Ei llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Mae rai bod ti'n hapus iawn gyda hwnna? Do. Dwi'n wedi bod yn gwneud lot yr asiol I ni ydyn. Mae hwn yn bach o dododiad, so amdani. Ac yn chwifio banner hebog gyda balchder. Ia, mae yna grew yn ei lenni fyd. Mae'n gret, mae'r clwb yn eitha newydd, ond yn tyfu. A mae'n gret, mae yna gymaint yn dyma ac yn rhoi go ni. Pa mor garedig oedd Yr Wyddfa I ti a phawb arall heddi? Oedd o yn gret, heblaw, ond dipyn bach o wynt yn ebyn yn y ffordd lawr. Ond fel arall, ffantastig. A dal I groesi'r llinell derfyn gyda Gwen. Da ni'n gwneud beth yma I fwynhau hynna'n. Dyn wrth gwrs. Ei llongyfarchiadau mawr iawn I ti, da iawn. Hefyd, oedd ffordd fyny, oedd bad, oedd ffordd lawr rwan, de. Mae hoesa fi di mynd, a bob dim di mynd, so, na. Oedd I tuff, oedd I. Ges I red yn ras dda heddi. Amser dda, dwi'n bles efo'r amser heddi. Mae'n mynydd mwyaf Gymru, ti isio.
eisiau gwneud yn dda nhw, achos o'n i'n eitha pryderus drwy'r wsos, ti'n fa? Doedd nam angen pryderu. Fe ddoth y byd i Llanberis a fe agorodd Llanberis i freichiau. Mae yna sawl nod wedi cael ei gyflawni. Mae yna rai yn rhyfeddu. Mae yna redwyr wedi hedfan. Mae yna rai yn mynd i deimlo briwiau am ddyddiau i ddod. Da ni wedi cwrdd ar gyrraeon. Da ni wedi cwrdd ar selogion. Oddi wrth Matt Ward a finne. Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr. Wel, dyna ni. Digwyddodd darfu megis Seren Wyb. Ac wrth i'r hael llwynog driol gwenu arno ni y tu ôl i'r cymylau uwch ein pen ni, llongyfarchiadau gresog i bawb nath lwyddo yn y ras eiconig yma. Ond yn arbennig i Andy Douglas a Sarah McCormack. Brenin a brenhines o Ras Yr Wyddfa am y flwyddyn sydd i ddod. Tan 2020, hwyl fawr.